Naimbag arabiyo aming kakabsat. Daytoy iti muna a Sabado iti bulan iti Setyembre. Bulan iti na Kristyanuan a panagadal, wano Christian education. Iti daytoy a bulan, ken iti daytoy arabi iti Sabado. Kaduandak amang kita ti maysa kay iti characters iti daan na tulag. No kasano nga inaywanan ti Diyos isuna. Gaputa dan isuna ti pamati ken panagtalek. Ken babaen ken kuana, adu dagiti tattao. Wen adu ti tattao anay salakan. Manipod iti libro ti Genesis chapter 41. Verses 37, kadagiti sumagsaganad. Kastoy ti mabasa tayo. Inanamungan ti ari kadagiti opisyales na ti singasing ni Jose. Ket kinunana kadakwada. Makasarak tayo pay ayay ti kas ni Jose nga daan ti Espiritu ti Dios. Ket kinunana ni Jose. Yan tangay tayong pakita amin ti Dios ken kadagitoy. Awanan ti kas ken ka amasirib ken nasaririt. Isaad ka amang ituray iti pagilyak, ket tungpalan da kanto iti amin at tattao. Si kalaan ti sumaruno kanyak, iti kinaturay. Dutukan kan a gobernador, iti entero nga Ehipto. Dakdakkel nga iyat ken ka, more love to thee. Dakdakkel ngayat idem kanyak dengge mararaw ko ken ka apu dumakdakkel kuma ti ayat kuken ka idem ka di kanyak apu tinailubungan aragragsak isut nagnaedak tinabayag ngem diak nasarakan tal na keninanak Jesus ikat pagdayawan uray agibusen tuy angesku ikantak pay laeng pagdayaw ko dumakdakkel kuma ken ka ti ayat ko Apo Jesus manubot ko. Naimbag arabiyo aming kakabsat. Daytoy ti muna a Sabado iti bulan iti Setyembre. Nga iti uneg ti iglesia tayo, wano iti iglesia tayo, iso ti bulan ti panangrambak iti na Kristyanuan a sursuro wano panagadal. Wano Christian education. Iti daytoy a Christian Education Month, ti tema tayo ket torchbearers. Panagbalin nga adala ni Kristo, ken kasano tayo nagbalin adala ni Kristo,
kas mangibingay, wano mangi pan tinaimbag adamag kayiti sabsabali at tao. We are torch bearers. Iti, dahito arabi intay man kitain ti biyag, wano kapadasan, ti maysa kaditi tattao iti dalaan at ulag, ang nagbalin kalasugan, iti bendisyon ti Diyos, agpaay kayo sabsabali. No kasano at ti Diyos, inaramat na daytoy a tao, tapno dagiti adu, ket may salakan. Tinbasa kada kayo tatay ket maysa iti, wano maysa paset manipod iti kabibiyag ni Jose. Siputan tayo ti biyag nakakabsat. Ni Jose, gapu tayo suket paboritong anak ni Jacob. Kinagura dagiti kabsat na. Binalak daw na plinano da patayon ngem. Nalapdan isuda, ti may sa malakabsat na. Imbes nga, imbes sa patayon da, inlako da, kadagit komersyante, amapan iti Ehipto. Ijay Egypt, inlako da suna, nagbalin nga adipen, ngem, idi nga adda isuna nga agserserbi nga adipen iti balay ni Potifar, sinulisog isuna ti asawa ni Potifar. Siputan tayo tinapasamak. Agsipud ta napudnoy sunay ti Dios. Napudnoy sunay ti pamati na nga inna tinawid kani amana a Jacob. Saan na? Nga trinaydor ni among na Potifar. Nakapungtot ti asawa ni Potifar. Gapuna, pinabasol na ni Jose, akayat na, nga i-rape iso na. Nakulong. Gamidjay kulungan, ti Diyos, inaramat na iso na. Tapno, may pakaam mo, ti plano na kalagiti tattao. Amutay ti istorya. At dadagiti duwang adipen ti Faraon, nga naikulong. Nagtaginap da, may isa kadakwada, napapatay, ti maysa na isubli, iti pwesto na, iti palasyo. Agsipod ta, daytoy iti interpretasyon ni Jose, kay iti tagtaginap da. May sangal daw, nagtagtaginap ti ari, awan pulos ti maka ipataros, iti tagtaginap na. Nilaan, Jose, ti nakabalin anang ipataros. Napaayaban manipod kulungan, nagsipod ta, nalagip ti may sakay ti adipon ti ari, anak kulong idi, nga pimudno ti interpretasyon ti tagtaginap na. Pinayaban ti ari suna di palasyo, ket pudno ni Jose, nabalin na ngayon pataros, ti tagtaginap ti ari. Dinamag ti ari, anyang ti rumbang aramiden. Babayan iti tulong, ken sirib, ang nagapoy ti Diyos, na ipataros ni Jose, ti tagtaginap ti ari, ken nabalinapay nga inbaga, noon niya ti masapol nga ramidan da. Gaputi daytoy, ti ari, dinutukan na ni Jose, a gobernador itintero nga Ehipto. Dahito iti istorya ni Jose. Nga manyat di eleksyon ang maadal tayo. Muna kakabsat, babaen iti panagtulnog, ken gapu iti kinapudno ni Jose iti pamati na ti Dios. Ni Jose, na isalakan, manipod iti dakes a plano, dagiti kakabsat na. Imbes a papatayin da isuna, saan? Nailako isuna.
he was able to escape death. So, faithfulness to God, ti kinapudno iti Diyos. Babaen ti kinapudno tayo iti Diyos, maisalakan tayo. There is safety because of our faithfulness to God. May kadwa, gapu iti kinapudno ni Jose iti Dios. Ken iti pamati at tinawid na ken ama na Jacob. Ni Jose na daan iti sirib. Nabalin na nga inpatarus ti tagtagay na ti Faraon, ken nabalin na pay tinangted iti kapintasan a solusyon iti problema iti Faraon ken iti entero nga Ehipto. Because of this, he was made governor of Egypt. Faithfulness to God. Babaen iti kitang pudno tayo, kan panagbalin tayo na pudno iti Diyos. Magunod tayo, ti kinasirib. May katlo. Gapu, iti kinapudno ni Jose, kan panagtilanaed ni Jose, iti pamati at tinawid na kan ni ama na Jacob. Nagbalin isuna, amay sa akangatuan ng opisyal iti Ehipto. Faithfulness to God does not only bring us to safety, it also brings us to fame. Nagbalin na sikat isuna. Dagiti kayat ti tao ang magunod, nagunod na. Safety, wisdom, fame. Amin dagitoy, nagunod niyo sa gaputa nagtalanad isuna, anapudno ti Diyos. Second highest person in Egypt. Saan lang nga fame, panakabalin, power. Ngam kang runahan na iti amin kakabsat. Gapu iti panagtalinad na anapudno iti Diyos. Ken iti pamati at tinawid na ken ama na Jacob. Adu da iti tattao tayo naisalakan. Naisalakan manipudbisin. No, ituloy tayo basahin ti leksyon. Makita tayo. Agapuken kwa na. Adu, naisalakan, manipod iti dayjay, tikag ken bisin, nga imay ti Ehipto. San lang nga iti Egypt, agraman kay tida dumapay a teritoryo. Gaputi daytoy, ti Dios na itanok iti daga iti Ehipto. People were saved and God was exalted in the land of Egypt. Ti leksyon nga rod, karita na tayo. Nagtultuloy tayo kung maanatulnog iti Dios. Napudno iti pamati tayo iti Dios. Katno aramidan tayo daytoy. Mapasamak kada tayo. Tinapasamak ka no say. Nagbalin, nabaligi, salakan manipod iti didigra. Nadaan iti sirib. Nadaan ti turay. Kang runaan na. Babayan kan kwa na. Adot na isalakan, kat na itanok, tinagan ti Diyos. Joseph
was a torchbearer for God. Let us be one. Let us also be torchbearers. Let us be God's instruments for God's word and God's name to be exalted. Naimbagarbiyo aming kakabsat. Agkararag tayo. Madayaw ka o Diyos, itiday ito yung oras. Kas kanuse, mabalin mi kuma tagbalin ang natulnog. Napudnukan ka. Katkas, ginunguna am isuna. Ipaay mo kadimot o apo ti parabor, kan gunguna ka na kami. Tiday ito kanito wapo, aramatan na kami. Tapno, mabalin kadipay. Uno mabalin mi kadipay. Tagtuloy, amang ibingay tinagan mo. Kanti mensahem kay iti at adupay tattao. Babaan ka na kami. Adu kadipay. Adu kadipay. Iti makalakam. Iti parabor mo. Tinay to'y matakan ito o Diyos. Dawatakan ka. Kas adipan mo isu adinutukam amang idaulo ka dito'y nga anak mo. Iti daytoy arabi iti panagdaydayaw kan panagdebosyon. Denggem ka diti karkararag dagiti anak mo ita. Dagiti amin anak kasubaybay iti daytoy nga online devotion. Denggem ti karkarag da, dagiti dawat da, agasam dagiti nasakit da, paruburam ida. Salwada na kami, bantay na kami ti daytoy arabi yadayon na kami tinyaman, adakas kanidigra. Tinagan mo Kristo. Amen. Kakabsat, no ti apo nariknayo ada kayo ket pinaraburan na ita, benedisyon na nakaita. Ket kayat yung ibingay dagita benedisyon ket parabor, iti iglesia. At to'y dagiti bank accounts, kan GCash account iglesia, mabalin nyo nga ipay, uno i-transfer, dagiti sagot nyo, kada ito'y nga accounts. Kas tamet, mabalin nyo mo't pindutan ti like, share, mabalin nyo mo't ti mangipadala ti stars, tapno mabalin mi nagtutuloy, ang mga ramid kay ti programa, apakay tanukan tinagan ti Diyos. Maminsan pa'y, siyak ni Pastor Joey, ti kadwayo, ti tunggal, rabi ti Sabado, iti panagdebosyon, kan panagkararag. Ti Diyos, paraburan kan benisyon na kayo. Amen.